Laos untuk mempertahankan keunggulan ini agar bisa menunggang tiket untuk menghadapi Malaysia. Oh terlepas saat ini kita lihat ada ruang yang begitu terbuka di pertahanan Thailand. Kesempatan datang. Damot sudah dalam kotak penalti. Coba untuk menahan bola dan Damot. Tak... kita lihat dalam sebuah skema serangan balik ada ruang yang terbuka di dalam kota penalti dan Damot dengan kemampuan individunya menghadirkan eksekusi yang indah dengan sebuah sentuhan kemuliaan kaki kanan tadi menaklukkan penjaga gawang Narongsan hampir pasti sebuah game over bagi Thailand yang harus merana melihat gol yang baru saja dicetak oleh Damot kita lihat sambut dengan sorak sorai dari persiapan dari timnas ya semakin riang tentunya para pendukung Laos yang datang di stadion patriot candra baga nah, dan kita lihat buat rantai jika menyerang dan kita lihat lalu panjang di stadion patriot candra bekasi dalam babak นะครับก็จบไปการแข่งขัน,นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราชนะไปนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกับมาเลเซียต่อนะครับใครที่รอติดตามนะครับก็ติดตามเปจไว้นะครับหรือกดเข้ากลุ่มดูฟุตบอลของเรามาก็ได้นะครับเราถ่ายทอดสดให้ชมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับไม่พลาดแน่นอนรวมถึงวอลเลย์บอลหญิง